Evet Azman. Şu şirinlere tam ihtiyaçları olan bir şey vereceğim. Hoş, öldürücü bir illet. Adı da zıplatan öksürük. Bu illet onları sürekli öksürtecek ve zıplatacak. Sanki birer yeşil kurbağa gibi zıplayacaklar. Sürekli öksüren ve zıplayan şirinleri ele geçirmek hiç de zor olmayacak Azmancığım. Ve şimdi büyük final için 2 tavşan kılı, evet, bir eşek arısı ve 3 ölçekte zıplatıcı. Ah Azman, harika bir şey değil mi? Bu öldürücü illet o iğrenç yaratıkların kökünü kazıyacak, kontrolsüz bir biçimde hoplayıp zıplayacaklar. Gün batarken ormandaki bütün şirinler öldürücü öksürük tozumu solumuş olacak. Ay! Hadi dostum, şimdi sıra senin. Bakın, bebek Şirin de Şirin kurbağa oyunu oynamak istiyor. Evet, çok yakında Bebek Şirin en iyi sıçrayan Şirin olacaktır. Canım bebeğim, bir sorunum var. Hey, belki de küçük Şirincik soğuk almıştır ha? Daha önce hiç böyle bir üşütme görmemiştim. O zavallı bebecik. En iyisi biz seni hemen Şirin babaya götürelim. İnanılır gibi değil. Daha önce hiç böylesini görmemiştim. Bebek, geri dön. Bebecik, acele et usta, acele et. La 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 la. Biri bebek Şirin'i tutsun. Ressam bak. Aman tanrım. Oha! İşte zıplayan bebeği yakaladım. Olamaz. Bebek firar etti. Küçük yaramazı tuttum. Hop, yakaladım işte. Oy, hop, hop, oy. Umarım bebek yakında iyileşir. Merak etme süslü, Şirin Baba bir çaresini bulur. Bebek Şirin muhtemelen orta kulak iltihabı oldu ve ağrısından böyle zıp zıp zıplıyor. Ya da belki de bronşite yakalandı. Buna katılmıyorum gözlüklü. Aslında ben de katılmıyorum Şirin Baba. Ben sadece Şirinleri rahatlatmaya çalışıyordum. Anlarsın ya. Bebek Şirin çok kötü hastalanmış. Sorun nedir Şirin baba? Az rastlanan öldürücü bir illet. Adı da zıplatan öksürük. Zıplatan öksürük mü? Hayır. Ne yapabiliriz? Bebeği kurtarmak için 3 şey gerekli. Onlar nedir Şirin Baba? Önce penisilin küfüne ihtiyacımız var. Tabii, o işi ben hallederim Şirin Baba. Güzel madenci Şirin, sen de usta kötü ruh kaçırıcı volkan buharı getireceksin, anlaşıldı mı? Olmuş bir Şirin baba. Ve işin en önemli kısmı da turna kuşundan alınacak tüy. Güçlü, sen de... Hemen yola çıktık bile Şirin Baba. Bu arada nereden bulacağız biz o tüyü? Ha, şu kötü dağda. Kötü dağda Bu eski harita size yolu gösterecek. Ben gözlüklü Şirin tam bir harita çözme uzmanıyımdır. Evet, güçlünün dağ tırmanma partisine Çok iyi hazırım. gözlüklü, ben burada kalıp illetin yayılmasını önleyeceğim. Güneş batmadan bu panzehiri bulmalıyız. Yoksa hepimiz aynı illete yakalanabiliriz. Hala öksürük yok Azman. Ama yakında başlar. İyi şanslar sevgili şirinlerim. Dikkatli olun ha. Alırız Şirin Baba. Bugüne kadar kötü dağa çıkan Şirin olmadı. Merak etme güçlü. Yanınızda ben varken düşmeniz imkansız gibi bir şey. Bu konunun uzmanıyımdır ben. Ben de bundan korkuyordum ya. Ay. Sakar. Merhaba gözlüklü, güçlü, masalcı. Senin burada ne işin var söyler misin ha? Ben de bebeğe yardım edeceğim. Komik olma Sakar. Dağa tırmanmak için bastığı yeri gören kişiden lazım. Sense Sakarcığım tam bir sakarsın. Evet. Haklısın gözlüklü. Hemen köye dön. Bu bir emirdir. Pekala gözlüklü.
Gerçekten de bazı şirinler bazen kendilerini unutuveriyorlar. Ve sen de her şeyin hep en iyisini bilirsin değil mi? Neyse hadi şirin yiyelim. Sakar! Sakar, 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 sakar! Sürekli peşimizde dolanırsan turnanın tüyünü nasıl bulabiliriz? Eğer Şirin Baba yardımını isteseydi o zaman seni ötekilerin arasına katabilirdi öyle değil mi? Bak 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 bak! Sakar bunda ağlayacak bir şey yok! Ay! Bu Kaçmalarına sakın izin verme bile dorması. Hadi koş ve yakala onları. Hadi. Eyvah, bir sorun var galiba. İmdat! Tuzağa düştük, ne yapacağız? Ha işte rehberimiz geliyor. İsterseniz ona soralım çocuklar. İmdat! İmdat! Ay! Aa! Yakaladım. O mavi yaratığı yakala çabuk. Oy. Ah Şirinler çok zaman kaybettik. Sabırlı ol güçlü, başaracağız. Oy. Kaçmışlar Azman. Herhalde bazı şirinler o illete tutulmuşlardır. Yoksa kötü dağın yolunu tutmazlardı. Bırakalım da tüylerini alsınlar. Biz de volkandan buhar alan şirinlere engel oluruz. Aman, umarım iyilerdir. Ha? Şu işe bak, haritayı düşürmüşler. Harita olmadan turnanın tüyünü bulamazlar ki. En iyisi haritayı Şirin Baba'ya götüreyim. Ama bu gözlüklüye lazım. Ama gözlüklü beni görürse çılgına döner. Eğer götürmezsem de bu sefer Şirin Baba... Zavallı bebek gittikçe güçsüzleşiyor. Panzehre acilen ihtiyaç var. Ha, zavallı çocuk. Öksürük başlamadan ne kadar da cıvıl cıvıldı. Aman tanrım. İşte orada kötü dağ. Sana buluruz demiştim değil mi? Dağ bulmak başka şey, ona tırmanmak başka şey. Merak etme güçlü, dağlar bizim dostlarımız. Ama bu bana pek dostça görünmüyor. Burası gerçekten çok garip bir yer. Arayacağımızı alıp hemen gidelim buradan. Burayı hiç sevmedim. Küfler burada olmalı. Mumlarınızı yakın. Yer altına inmeye bayılıyorum, bayılıyorum. İşte öteki şirinler Azman. Sonunda tuzağa düştüler işte. Şirin Baba kayaların altına bakın demişti. Şu andan itibaren haritaya uyalım. Eyvah! Bu dağa tırmanmam imkansız. Ama turnanın tüyünü bulmak için buna ihtiyaçları var. Denemek zorundayım. Bir daha deneyeyim. Aman tanrım, bu en güzel eserimdi. En büyük yapıtım mahvoldu. Sabırlı ol ressam. Panzehrin tesirli olması için önümüzde hala yarım gün var. Evet Şirin Baba, ama... Aman tanrım, o illete ben de tutuldum galiba. İşte burada. Aradığımız buharlı volkanlar Hemen burada. gerektiği kadar alıp köye dönelim. Acaba niçin hiç kimse buradan hoşlanmıyor? Nedenini öğrenmek istediğimi hiç sanmıyorum usta. Burayı hiç sevmedim. Aman tanrım. Kuşatıldık. Usta eğer bu buharı alıp köye dönmezsek bebek Şirin asla iyileşemez. Kaçmasına izin verme oba. Yakaladım. Ulu yeşil renk. Onu hemen yatağına götür. İşte Şirin Baba. Düşündüğümde küçük bir sürpriz sana iyi gelebilir. Sağ ol şakacı, şimdi olmaz. ama bu... İşte bulduk. Tıpkı Şirin Baba'nın dediği gibi. Şirin Baba'nın haritasına başvurmanın zamanı geldi. Onu sırt çantamdan çıkarır mısın güçlü?
Gözlüklü, harita yok olmuş. Ay, herhalde tırmanırken düşürdüm. Harita olmadan turnanın yuvasını bulamayız ki. Ay, işte yine yaptın yapacağını. Endişe etmeyin dostlarım. Ben gözlüklü Şirin'i haritayı belli ve kazıdım bile. İlk önce nasıl da 3 adım ileri gideceğiz. Sonra 2 adım sola atacağız ve sonra şey yapacağız. Aşağıya! Gözlüklü! Masajcı, Merhaba gözlüklü. Haritanı düşürmüşsün. Burası çok karanlık. Kendimi bile zor görüyorum. Sesli, senin nasıl göründüğün değil de bebeği düşünsek daha iyi olur değil mi? Evet herhalde yaklaştık. Küf yoni işte burada. İğrenç görünüyor. Şirin Baba bu küfle her türlü panzehirin yapıldığını söylüyor. Umarım bu küf zıplatan öksürüğü de keser. Demek zıplatan öksürüğe panzehir arıyor bunlar. Ha. Yo, buna izin veremem, hayır. Önce şu kayayı aşağı atarım. O zaman onlar da yere dümdüz serilirler. Oy, hadi bakalım. Bak Süslü, o panzehiri elde etmek için bu küf çok önem taşıyor. Bence yine de çok iğrenç. Çok daha iyi. Hadi bakalım itelim Azmancığım. Oh, oh. Dikkat edin. Dikkat edin. Yuvarlanıyor, yuvarlanıyor, az kaldı. Bu yuvarlanıyor. Oh, oh, ay. Daha önce hiç çığlık atan küf duymamıştım. Birkaç saate kadar güneş batacak, acele etmeliyiz. İşte yuvası. Turna kuşu da orada bakın. Öyleyse biz de sessizce oraya tırmanıp yuvaya ulaşmaya çalışalım hadi. Ben bugünlük yeterince tırmandım. Çok sağ olun. Baksana güçlü. Ben yaparım. Üzgünüm Sakar ama masalcı bu işe daha uygun. Doğru, doğru. Şirin babanın sözlerini hatırlasana. İçimizden sadece masalcı o yuvaya ulaşıp bir tüyünü bize getirebilir. Mağaradaki şirinler çok şanslıydı Azman. Ama hala ötekilere engel olabiliriz diyorum. Vay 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 vay. Anlaşılan bir şey yapmadan burada durup seyretmek bile yeterli olacak. Oh Azman. Bu yolla onlardan intikamımızı alacağız. Ay, durun yapmayın gıdıklanıyorum canım. Ha. Şu volkandan çıkan buharlar çok korkunç. Ay, demin söylediklerimi geri alıyorum. Ay. Hadi şirinleyelim. Güneş batmadan köye dönmüş oluruz. Bebek Şirin buraya gel. Zıplatan öksürüğe yakalananları tutun ve benim evime getirin. Tamam Şirin baba. Şirin Baba, işte geldik. Bebek Şirin buraya gel. Bebeği tuttum Şirin baba. Tuttum onu. İyi. Ay güzel işte madenci. Penisinin küfü tamam mı? Ama ben de Şirin Baba. Güzel. Umarım ötekiler de vaktinde yetişir. Deli dostumuz hala buradaymış. Güzel. Gözlüklüyle seni aşağı sarkıtacağız. Ne zaman istersiniz? Baksana güçlü. Ben ne yapayım? Al Sakar. Bu iple masalcıyı bağla. Aha, tabii güçlü. Oh! Sakar! Zavallı Sakar. Keşke ölmeden ona daha iyi davransaydım. Ve sürekli onu küçümseyip durmasaydım. Ve Sakarların yüzüne vurmasaydım. Ay. Bir şey yok. Yok mu? Merhaba minik kuş. Sakar Şirin. Sana emrediyorum. Hemen buraya gel çabuk. Ay ya. Bakar mısınız? Uçuyorum. Tanrım hayır bunu yapma sakın. Ay. Bana geri getir lütfen. O zavallı Sakarcık. Köyümüzü bir daha asla o zıplatan öksürükten kurtaramayacağız. Başka ne yapabiliriz ki? Ne mi? Ay. Ne mi? Ay. Ay hayır. Hepsi. Ay.
ucuz atlattık. Ay. Au. Uf. İşimin bittiğini sandım. Aman tanrım bütün köy halkı korkunç bir hastalığa yakalanmış. Bu illetten nefret ediyorum. Sevmiyorum. Somurtkan iyi misin? Cik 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 sesinden de nefret ediyorum. Gel Şirin'e, belki hala bir şans vardır. Şirin baba, Şirin baba. Şirin baba geç mi kaldık? Şirin'e, turnanın tüyü olmadan penisilin işe yaramaz panzehir yapamayız. Ay tanrım bu... Ay tanrım. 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 Rüzgara kapılıp gitti. Harika. Şirin'e geri dön. Ay şirinlerim. Gidiyorum. Ay tanrım. Ay tanrım. Tanrım gitti. Umarım rüzgar yön değiştirir. Şimdi ne yapacağız Şirin baba? Peşimden gelin. Ay buradan kurtulmanın bir tek yolu var. Ay. Ay ben düşerim buradan. Ay. Oh. Keşke yiyecek bir şeyler olsaydı. Bal çileği. Hey. Herhalde şanslı günümdeyim. Çok leziz görünüyorlar. Au. Bu o turna kuşu. Hey! Başın dertte mi küçük kuş? Merak etme, seni kurtaracağım. Ay, sakin ol şirin kedicik. Ay, yine uçmaya başladım. Ah ne korkunç bir gün. Belki rüyamda o iğrenç mavi yaratıkları yakalayabilirim. Ay tanrım. Tanrım. Ha? Azman, sen de duydun mu? Uçan bir şirine. Yoksa bu bir rüya mı? Ay tanrım. Gargamel'e doğru gidiyorum. Yok rüya değil. Bulutlarıma doğru uçuyor. Neyse. Günün sonu iyi bitecekti, bunu biliyordum. Ay tanrım. Bu durumdan kurtulabilecek miyim acaba? Bu taraftan kokuşmuş yaratık seni. Gargamel. Çok doğru. Ve sen benim günümü aydınlatacaksın. Fare! Fare geri dön. Geri dön diyorum. Mavi yaratık seni geri... Aa! Şimdi de köye doğru savruluyorum. Ay. Oh Tanrım, balçık yapmak bana göre bir iş değil ama birinin de bunu yapması lazım. Ben de bol bol yapayım ki gelecek sene de yapmama gerek kalmasın. Üf. Yıllarca uğraşmam gerekse bile seni yakalayacağım. Oy! Artık tek yapmam gereken şey bu iğrenç şeyi serbest bırakmaktı. Oh, Tanrım çok etkilisin. Hoşça kal ve iyi kurtuluşlar. Buraya nasıl geldim ben şimdi? İşte tekrar geri dönüyor Şirinlerim. Herkes hazır olsun. Yakaladım. Güçlü döndü. Güçlü. Senden umudu kesmiştik. Kefi ve buhar işini hallettik. Şimdi tek ihtiyacımız... Üzgünüm Şirin baba, biz bulamadık. Sadece tüyü getirmemekle de kalmadık. Dostumuz Sakar'ı da kaybettik. Sakar mı? O kadar yorgundum ki yokluğunu bile fark etmedim. Ne Haritayı oldu? kaybettik. Sakar onu bulmuş Şirin baba, sonra gizlice peşimizden gelmiş. Ama o turnanın yuvasına düştü ve onunla uçup gitti. Şirin baba, Sakar'ı bir daha göremeyeceğiz. Ay. Merhaba gözlüklü. Tüyü getirdim Şirin baba. Onları haritayı götürmekle doğru bir iş yapmışsın. Peki ama turna kuşunu buraya getirmeyi nasıl başardın?
Biz iyi dost olduk Şirin Baba. işte bu harika. Evet, bu illeti durduracak ilacımız hazır işte. Ne yapacağız? İçecek miyiz? Pek sayılmaz aslında. Artık bütün şirinler bu dertten kurtulacak. Ve bu ilaç sayesinde biz de o hastalığa yakalanmayacağız. Seninle gurur duyuyoruz Sakar. Eğer turna kuşunun tüyünü bize getirmeyi başaramasaydın... Oo,